Цундела цхьа дийцар ду, цхьана паччахьо, цхьа дийцар ду, паччахьо кхел йина хилла, цхьана стаганна дечиг пхьар хилла иза, иза ве аьлла. Кехат яздина цунна иза схьадаийтина. Ткъа иза чӀогӀа кехат схьакхаьчча холчу хӀоьттина, кхана вуьйр ву аьлла ша. Цуьнан хӀусамнанас аьлла, хьо стен сагатдеш ву, гӀайгӀане, сингаттаме хӀунда ву хьо аьлла. Цо аьлла, кхана вуьйр ву аьлла, кехат хьакхаьчча шена аьлла. ХӀусамнанас аьлла, ахь са ма гатдехьа, Дала къадарехь яздинехь хьо вуьйр ву хьуна цо ца яздича а, Дала къадарехь яздина дацахь хьо вуьйр вацахь цу паччахьо яздича а, цуьнан ша долу эскар хьо вен гӀоьртича а хьуна хӀумма а хир дац хьуна Дала яздинчул совнах аьлла. Хьайн кхидӀа йолу, дӀаяхана йолу буьйсанашкахь муха даьӀна ахь са, иштта хьайн паргӀат са даахьа аьлла. ТӀаккха цо наб йира боху кхидӀа йолу буьйсанаш санна паргӀат, цхьа а са а ца гатлуш. Сатесна, Ӏедал хьадеана цунна эца паччахье. Цара неӀ тоьхна, цо хьадиллина, неӀ хьайиллина, цигахь салтий хилла лаьтташ. ТӀаккха хӀара дахкохь ваьлла. Делахь а хӀусамнанас бохург дина цӀа Ӏийна ша, ведда хила велира ша, хӀинца ша хьалаца ша вен баьхки кхо ша аьлла. Амма вукхара кехат делла цуьнга юханехьа, визиро дахкийтина ду шаьш паччахье, уппархаш кечде аьлла, паччахь велла и дӀаволла аьлла. ТӀаккха меттахь кхетта иза. И паччахьо хӀара ве аьлла яздинера кехат, амма АллахӀ Дала къадарехь яздина кхин хилла. ХӀара лийр вац, мухӀле важа лийр ву аьлла. Цундела АллахӀан къадар хьалха яьлла. Цо хӀун гойту аьлча, паччахьо хьо ве аьлла яздина делахь а, хьо ве лиънехь а, АллахӀ Дала къадарехь яздинарг бен хир дац. И ду иза хьадисул къудсехь диънарг а: «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد أن يضروك لا يضروك إلا ما قد كتب الله لك», аьлларг. ХӀай адам, боху Дала, дуьххьалениг а, тӀаьххьалениг а, ша долу адам, ша долу жинаш а цхьана метте дӀа а хӀиттина, хьуна зен дан хӀиттача а, цаьрга хьуна зен далур ма дац, къадарехь ша яздинчул совнах даьккхина. Аьлчи, цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала цуьнан шен карахь хилар, дика а, вон а. Цундела боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وتؤمن بالقدر خيره وشره». Хьо тешаш хилар къадарах дика а, вон а АллахӀера ду аьлла, цо яздинчул совнах цхьа хӀума ца хуьлу аьлла. Цундела хӀокху аятехь: «الذين يؤمنون بالغيب», шаьш тешаш болу ийман диллина берш бохург, эцу ийманан чу доьдуш ду АллахӀах тешар, маликах тешар, жайнех тешар, пайхамаршах тешар, Ӏалайхимуссалату вассалам, эхартах тешар, иштта къадарах тешар а. Къадар иза ду АллахӀ Дала хӀара Ӏалам кхоллале 450 шо хьалха охьадиллина. ХӀара хир ду, хӀара хир дац аьлла. Цундела сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, муха аьлла хьуна аьлча, хӀара ас са пӀелг сатта а бина аьлла цо, хӀара ас пӀелг сатторг хилар а яздина ма ду къадарехь аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шена хаарах терра хиндерг дуьззина, шен Ӏилма дуьззина хиларх терра цо дӀаяздина, хӀара хир ду, хӀара хир дац, иштта кхидӀа а. Цу кепара вайна охьадиллина ду, АллахӀ Дала къадарехь яздинарг ду вай лелош дерг.